Bharat adangpi along Phaikuni niphai phli pen pho arni Deepawali alir acham pen katalondun ason thakthaksi Karbi Anglong angkangpi along ta katalondun. Jangthu ador lapen hormu hortar ador kapabat angbong pusitame rat atum Deepawali katalondun aphi chiruidunde. Athe Hindu adhorom kirim arat do-an atum ningkan esek pen lata isi kethedung katalon apuja lo. Lasi ajat pen non papludun kertang. Laso ajoksi Deepawali lapen Kali Puja nini apharman panong pen Phaikuni niphai phli arni pen pho arni India detpi prekjam ahavar along katalondun ason Karbi Anglong angkangpi along tame talondun rinti. Pirthe monit aso aphan kerai arnam Ma Kali aphan chardom charlidunsi hirjume chohangdun rinti. Chiklo kethi ke Kali Puja arni henlo, kangtingnai arni lo pu hokponsi adontin tame melur kaidun rintisi bom kapangbopdun pen pathe-angdunlo. News Desk Report, Karbi Anglong Live.